Oyentes, a continuacion Subway hunto cu Smith and Dorlas ta presenta entrevista di dia pa awe. Y awe, by the way, nos ke menciona cu Subway su restaurant na Santa Cruz a keda completamente expandi y renoba pasa Subway Santa Cruz y tin un Subway unda cu ta na Aruba cerca di bo. Nos yama bon bini na juffrouw Oriana Wouters, directora di ID Nova Concerned Citizens, ciudadanonan preocupa. Bon dia Oriana, bon bini. Bon dia Adrick, hopi danki. Oriana ta ta biahando ultimo lunanan na diferente conferencianan internacional tocante cambio di clima, medio ambiente y tambe hunto cu nos awe nos tin e caballero Nigel Maduro, kende ta cientifico di sostenibilidad, activista medioambiental. Señor Maduro, bon bini. Moro, bon dia, con ta? Bon, bon, te costa ok? Sí, tranquilo akinan. Ok. Bo no tin niun spraybus di graffiti cerca di bo? Bo mester a bisa mi pa trece, ora ei mi lo trece. Bueno, asina nos ta crack e ijs, nos sinta conversa awe ariba e tema cu bosonan, hobennan cu na diferente manera ta preocupa cu nos medio ambiente, pero tambe nos desaroyo aki na Aruba. Ban kuminsá ku Ladies First, Oriana. Mi ta na altura ku bo tabata resientemente afó, pero konta nos, nos oyentenan prinsipalmente, kiko ta bo pashon i bo edukashon ku bo tin pa loke ta bo preparashon akadémiko, pa e ròl ku bo tin awor komo direktora di ID Nova. Wèl, mi a kuminsá na Hulanda ku un bachelor den biologi i banda di esei mi tin un maestria tambe den akuikultura i maneho di rekurso marino. Esencialmente mi ta un ecologo, dus mi ta wak sistemanan natural y tin diferente sistema, tin e sistema di clima, tin e sistema di por ehempel la mar of tera, anto mi ta wak con esakinan ta funciona. Y a base di e soortonan cu ta den e sistemanan y e calidad di e medio ambiente bo ta haya un interaccion cu ta balansa, anto esey ta esencialmente con bo ta Expresá ekologia. Bo ta wak e balans den naturalesa, anto e sortonan ku ta nesesario pa esaki. Ok. Dus di chikito kaba m'a wak ku ta tin un diferensia hopi grandi entre Palm Beach ku Mangel Halto, pasobra m'a krese na Mangel Halto. Anto semper mi ta ta haña e diferensia aki den kalidat di awa i tera hopi kurioso. I m'a kuminsá puntra hende rònt di mi ta kiko ta e diferensia? I nan no ta ta por a kontestá mi. Esei a hasi eigenlijk ku mi bai studia maneho di rekurso marino pa mi por a kontestá pakiko tin diferensia aki entre Palm Beach ku ku Mangel Halto. I ki bo por kompartí dikon tin e diferensia i kon bo ta wak e diferensia ku nos sientenan? Sí, nos sa awor aki ku e awa di RWZI no ta wòrdu prosesá kompletamente den su totalidat. Dus e ta wòrdu, e ta bai na un holding tank ku por ta e wetland mes pa Bubali Plas, pero tambe tin e sluis. Dus kinan normalmente e ta e ta suppose di para pa ban bisa un siman i pero loke nos ta mira ta ku dor ku e e RWZI ta risibí tantu awa e no por procesa e awa y wantele pa henter e siman riba tera. Anto riba esei ta laga e awa ei los af den laman. Dus e ta parcialmente procesa. Anto ya, nos ta mira cu esei ta afecta nos calidad di lama tambe aki na Aruba. Y tambe tin prueba di esaki di estudionan cientifico cu a tuma lugar recientemente. Y na Mangel Halto e ta cristalino, bunita. No, el a cambia tambe, no? El a cambia tambe? Sí, dus den, desde cu ora mi tabata mucha cu mi a lanta einan, nos ta wak cu e yerba di laman, cu ta e yerba di caña, turtle grass, a somenta den e lagoen. Y e ta un indicator di calidad halto di medio ambiente marino. Des manera ku e somentá ya kaba bo tin un indikashon ku tin nutriente, mene fertilisante den den e awa. Anto ku tempu i ya aktividat di turismo esei tambe a hasi ku e no por pega bèk. Dus nos ta wak ku e awa di Mangel Halto tambe a bai ta kambia i ya kombiná ku horkan i otro impaktonan a hasi ku e awa no ta kristalino mas manera antes. Ya. Pero ya, nos tin hopi trabou pa hasi kinan na Aruba. Hopi trabou. Bo tabata resientemente afó na Dubai den COP 28, sí? Sí. I tambe otro konferensia di medio ambiente. Kon a bai? Well, na COP 28 tata un experiencia nobo pa mi, a hopi grandi, mi tin cu bisa. M'a cana hopi kilometer tur dia. Dus tata di un Ta bon pa bai promé ke tormenta, pero despues ku bo bin bek nan eh, na haña un les. Au. Na haña un les di COP 28. Real life. Aha, sí, pero e cos ta cu loke mas a val op ta cu nos ta negoshando riba un crisis ecologico cu ya nos tabata sa ta ta na caminda for di añanan 80. Anto e ta pa mi e ta ta un tiki straño pa mira cu 30 aña despues ainda nos ta negoshando riba con nos ta bay yega nos metanan cu mester a yega caba como un comunidad global. Dus pa mi e tabata un eye opener den sentido cu bo ta siña mas como un Rubiano kico ta representacion di bo pais afo. Den e sentido di COP, Aruba no a firma of ratifica e convenio di cambio di clima ni esun di Parijs. Cual ta esun di Aruba no a firma? No, no, Aruba no a firma. Aruba a firma na nomber di Hulanda, el a firma e Parijs Akkoord na 2005. Pero Aruba no ta un partido na e convenionan aki. Loke Hulanda si ta ta un partido, anto esei ta hinka nos den posishon tiki kompliká, pasobra nos no tin representashon propio komo un isla den Reino i tampoko nos tin akseso na finansas ku ta wòrdu negoshá tambe na e konven na e konferensianan aki. I nan nos ta mira ku Hulanda por ta ta dispuesto di lanta fondo manera loss and damage i kontribuí na yuda paisnan ku sufri impaktonan di kambio di klima den futuro. Pero e ta konta spesialmente pa paisnan ku ainda ta wòrdu konsiderá den desaroyo. Aruba ta kai bou di status di un pais desaroyá dor ku nos ta kai den Reino, anto nos no ta haña akseso. Esaki ta e parti mas grandi ku a impaktá mi mas di mira ku ami ta ta einan komo un rubiano pero no ta ta tin otro rubiano i ta hulandesnan ta bai eigenlijk pa representá nos i por ta nan no bishitá Aruba of un di nos islanan nunca. Ja, Anto ja, esei ja. ta esei ta hinka Of nos den posishon considera nos hopi. debidamente, ja. Sí, ta nos ta nos ta hinka nos mes den un situashon hopi vulnerable asina. Ja. Nos ta conversando tambe cu eh, señor Nigel Maduro. Nigel, si bo por informa nos comunidad di bo preparacion y prome cu nos papia di bo actividadnan, bo preparacion eh, pa e rol cu bo tin awe. Dus mi background, mi tin un bachelor's den International Human Resource Management. Mi tin experiencia trahando den e, e sector medioambiental non-profit, dus mi a traha na Greenpeace, New Zealand, pa un aña. Despues, ja, mi a bai studia mi Masters of Science in Strategic Leadership Towards Sustainability y mi tambe ta un Certified Entrepreneur in Emerging Economies. Dus esey tur mi ta combina hunto, anto e ora ey mi ta, ja, yuda, yuda pueblo den e manera cu mi por. Recurso humano te na e direccion cu bo a bay studia bo y dedica bo me bo pasion ta un tiki e distancia ta un tiki leu. Kico a trek bo pa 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 cambia di rumbo of Bo bisa redirect. Ja, um, e ta djis konektando na mi pashon. Dus um, rekurso humano e, e, e fundeshi di mi, di mi estudio, dus mi bachelors. Ma kuminsá esei pa mi djis sa kon strukturanan organisashonal ta gewoon manera hinká den otro, anto kon mi por kambia sistema di un struktura di organisashon i tambe kon mi por um, yuda e hendenan di e organisashon ei kambia tambe. Anto e nan m'a kuminsá pensa, ok, awor ku mi tin e fundeshi, kon mi por bai transishoná na algu ku ami tin mi pashon aden? Anto e nan sostenibilidat, anto medio ambiente a bin aden, anto e nan m'a siña hopi. Dus m'a bai, m'a biba na New Zealand ora m'a m'a traha pa Greenpeace, m'a studia na Zweden, Ora m'a bai studia pa mi master's degree. Dus enan m'a haña diferente perspectivo ku mi no lo haña na Aruba. M'a haña diferente edukashon ku mi no lo haña na Aruba. M'a haña diferente eksperiencia ku mi nunka no lo haña na Aruba. Dus ora ku m'a bai studia tur eseinan anto bai traha na sierto lugánan, na organisashonnan, enan m'a pensa, pakiko mi no lo por trese tur esakinan bèk na mi kas? Paso. Si ami no lo trece bek na cas, Aruba no lo cambia. Dus tur e experiencianan anto tur e e ya e e educacion cu mi a haya anto e e manera di traha tambe mi a djis trece na Aruba paso e no ta wordo haci hopi na Aruba dus e nan mi a djis sigui mi spirito y mi alma anto e nan mi a djis conecta bek na mi isla anto purba di yude pa e pa bay den e miho direccion. I kon bo ta konsiderá e situashon na Aruba awor aki pasobra no ta na RWZI so tin un problema, nos tin un problema grandi na Aruba, e bario ku nos ta akinan por ehèmpel, e bario ta biba ku un situashon ku e aire ku ta bin for di Seri Teishi ku awor aki ta derando desperdisio ayanan e aire ei ta kontaminá for di mainta kaba bo ta haya e holó ta bin i despues durante dia si biento kambia bo ta haya di e dump di Parkietenbos bo tin dos sitio ku ta emití aire ku tin influencianan toxico y bo tin RWZI cu ta un crisis grandi cu mester solucion pronto pero cu ya efectonan a cuminsa manifesta nan mes den nos awanan. Con abo ta wak esaki? Wel, ami ta wak cu e ta e ta bay sigui bira mas pio. Awor aki nos ta nos ta nos ta wak, nos ta hole, nos ta sintié tambe. Pero aki dies aña e ta bay djis bira mas pio. Paso nos no tin e infrastructura pa wanta tur e desperdicio cu nos ta nos ta creando. Anto mayoria di nos desperdicio ta bin for di industria cu nos ta biba for di dje, dus e hotel and tourism industry. E volumen grandi di desperdicio nos ta manda na Parkietenbos of na Cerro Teishi. Anto e nan nan ta keda acumula of e ta bay na laira, nos ta holele, of e ta bay den e tera, anto e ta daña e tera den e lugar, of tin tin runoff e ta gewoon bai den e lama tambe anto bo ta wak e ta afecta e mangelnan y otro bida marino den e den e area enan. Dus den tur manera e no ta sostenibel pasobra e ta bai sigui bira mas pio, e ta bai sigui afecta e e e bida. Calidad di bida Si. y di naturalesa. Di naturalesa y di hende pasobra den e becindario di Parkietenbos of di Cerro Teishi den e area aki den Barcadera nan ta haña holó. A nan ta biba den un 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 ambiente, un me un medio ambiente ku no ta saludabel pa nan. Si bijvoorbeeld un hende ku ta biba na Parkietenbos òf na Barcadera òf noem maar op, ta keda haña e holó nei, e no ta bon pa nan. Nan kalidat di aire no ta bon. Si un hende biba na un otro kaminda, bijvoorbeeld banda di mondi di Paradera, a nan ta haña aire fresku, dushi di di e mondinan. Pero e hendenan ku ta biba den e besindario akinan ta haña e malo. Dus bo ta wak ku medio ambiente, e manera ku nos ta trat'el ta trata nos bèk. Si nos si nos no ta kuid'el, e efektonan malo ta bin bèk riba nos pasobra e ta afektá hende tambe pasobra nos ta biba huntu ku naturalesa. Nos ta naturalesa esencialmente. Dus nan bo ta wak, esei ta un voorbeeld di e desperdisio, e maneho di desperdisio, pero tambe nos tene bijvoorbeeld ku e ya. Ta birando mas calor na Aruba. Tanto rosamento di mondi, anto tanto cortamento di mata, anto pone asfalt, e ta bay sigui bira mas calor. Bo sa, normalmente ora cu bo papia cu un hende riba caya of un hende, un conocido, sigur, siguramente den un di e zena nan ta bay bisa, homber Aruba ta birando calor. Wèl, e ta bai sigui bira mas kalor si nos sigui e manera ku nos ta. Ya. Bo ta pone mi la mi drenta kinan si kaba un rato. Sí, claro. Mi tabata na Santa Rosa, m'a bai kumpra un mata di un mata, mi ta kumpra varios mata einan, m'a kumpra un mata ku ta muchu pisá pa mi karg'é pone den mi outo lugá un gai a bini, el a yuda mi bai kohé den e hardin di Santa Rosa, e hòfi. Lugar e di ku mi, Meneer Cruz, kon ta bai? Mi di, bon, bon, bon. Nos a skucha bo tur mainta. E ta duna su komplimentu, e di ku mi, Abo ta planta mas mata berde nos kita rosa, menos awa ta yobe. Mi por a lubida e koe, anto e meneer ke ta un meneer den su 60 pa 70 aña, anto un hende ku sa. Anto e ta traha, mi ta kere pa hobby na Santa Rosa, of e tin hopi aña ta traha einan, bo ta wak ta un hende hopi hopi experiencia. E ta bisa, mi di esei ta berdad, ma yegi tende di dje e di kon por laga, mas mondi bo rosa, menos awa lo yobe. Se, ay, bo ta confirma esei? Sí, correcto. E ta nos sistema natural, e ta asina, tur cos ta interconecta. Anto, ya, claro si bo no tin niun mata, e full un proceso ta pasa, bo ta bo ta dañando e proceso natural di Aruba specificamente. Dus claro cu no ta bay yobe. Anto mas por rosa mondi e e e temporada di calor, dus temporada seco ta bay extende. E ta bay bira mas largo. Dus einan bo ta wak ku tur kos ta interkonektá. Dus ya, mi ta kere mi lo por pasa na Oriana pa Oriana splika un por tiki mas amplia esei di mas. e manera ekológiko. Mi ta kere ku e ta juist kaminda nos ta toka e tema di hustisia ambiental òf hustisia klimátiko, pasobra nos ta wak ku awor aki riba e esena internashonal a wòrdu deklará ku e ser humano tin derecho na un medio ambiente limpi, un naturalesa ku e por disfrutá di dje, di su kultura, unda e ser humano tin e derecho pa prokreá. Manera ku bo medio ambiente su kalidat ta bai atras, di tal forma ku bo ta e ta bira difísil pa bo hou rosea, bo no por disfrutá di un mainta, bo ta lanta trempan, anto bo ta hon disfrutá di e paisahe den bo kurá, pasobra e holó ya kaba ta dañando e eksperensia. Bo no por invitá hende na kas, bo no por hiba un bida normal pasobra konstantemente ta wòrdu interumpí solamente dor di un mal holó. Ora ku nos bai mira kon e mal holó aki ta afektá bo salud i nan ya kaba el a afektá bo salud mental, pasobra ya bo ta sinti un bo inkómodo di mainta te atardi. Anto despues nos por bai mira kon el a afektá bo salud den otro den un forma sekundario, dus ku el a ataká un parti di bo kurpa, bo organenstelsel. Pulmonnan, ja. Wowonan, Wowonan, alergia, asma. Kosnan ja, ja. asina. I ora ei nos ta mira ku eigenlijk un derecho ta wòrdu kitá for di bo, pasobra bo ta wòrdu forsá pa biba den un medio ambiente ku no ta limpi. Awor, klaro, tur hende bisa si, bo no mester a bai biba banda di un dump. Tur hende por usa e argumento ei. Akinan, akinan seri teishi nan bai nan us'é temporariamente la bira nan expandé. I habitantenan di Mahuma tabata bisa antes nan ta lanta mainta ful e bario ei ta lanta mainta bo ta holi mondi. Bo ta holi e dushi mondi di Aruba pero esei a bai awor no mas. Sí, dus einan ya caba ta tocando un derecho Te por dump a kita. bin nan. Sí. Ya, ya. Dus e ta depende con a yega na e decision pa crea un dump den cierto area. Por tin einan por studia kiko unda por busca bo derecho. Paso awendia tin hopi mas herment democratico pa yega na decisionnan cu ta nacional. Pero na Aruba nos tin hopi tiki di herment democratico unda nos ta inclui nos publico pa tuma decisionnan. E ora ei claro nos ta mira cu e publico poco poco ta cuminsa cansa di cierto decisionnan y nan ta cuminsa pone presion social. Dus nos tin clima ta eigenlijk e ta un crisis. Anto bo tin e crisis ecologico y awor aki nos ta mira mas y mas mundialmente E ta birando un crisis social pasobra mas y mas hende ta lantando y para y bisa nos ta desea un otro forma di desaroyo unda cu ta mas inclusivo di participacion di e publico pero tambe cu e publico ta informa pasobra hopi biaha nos ta pidi pa publico participa den tumamento di decision pero esey ta dificil si e persona no sa Den ki estado su naturalesa i medio ambiente Ja. ta, to? Of no tin suficiente herment democrático, loke bo acaba di menciona. Ja, ja. Mi kier a mus- menciona bo algo, prome cu nos bai na un break, ma acaba di mira e weekend ca pasa un potret di Aruba di hopi aña pasa. Un potret di antigüedad, de awor ki nan ta pone varios di nan riba Facebook tambe. Anto dilanti waf bo ta mira un rif Largo ku mangrove bunita, masha ku tabata ya net dilanti di e waf di Aruba, anto mi a yega i tende ku hopi parha tabata brui ei riba. E ref ei un tei mas. Tin un tiki mangrove ta sali, pero el a bai. Ki a pasa? I esei ta e nivel di awa ku a sigui subi i ta subiendo ultimo dekadasnan? Sí, e por ta un kombinashon di nivel di awa, e akshon tambe aktividatnan ku nos ta tin di transporte, kual a oumentá i a hasi ku nos a kambia e ref bou di lamá un poko i esei kisas lo a kambia un tiki kon e korientenan ta kore. I a saka e ref tambe. Dus riba tin un parti ta eroshon, gewoon e isla mes ta bai ta brokkel af. Bo tin eroshon kousa dor di nivel di awa òf horkan ku a kousa olanan pisá. Tambe bo tin eroshon dor ku, por ehèmpel, e mangelnan a bai ta muri, anto rei no tin nada pa protehá i stabilisá e tera. Dus rei por ta esei tambe. E ta ègt un. lista di kosnan por kousa ku e Yeah. islanan ta bai ta fragmenteer. Pero Metabolic Foundation a demonstrá esaki por medio di nan proyekto di Surfside Science. Nan a mustra kon e islanan di rif juist den e área ei, entre otro, ta bai ta fragmenteer i esaki ta bai solamente tuma lugá mas frekuentemente den futuro. Dus tin aktividatnan ku nos por hasi pa rekuperá un poko di e islanan, pasobra e barera ei ta protehá nos kosta. Djis ki rato nos ta bek ku Oriana Wouters i tambe Nigel Maduro awe den entrevista di dia. Bo por manda bo preguntanan na 594 2400 puntra aki. Ki rato nos mes tambe tin un pregunta pa Nigel Maduro. Kon bin el a bai di naturalesa, medio ambiente pa No More Hotels? Ku te ke la yega na konosé turtuga of Djis ki rato. Manera un flor ta nace, ta nace un canción Y a mi lo ta y papo di corazón Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razón Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra mile. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon sinku ocho ocho, kuarenta i ocho, ochenta i ocho. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Nos ta bai pa e prome preguntanan pa e hobennan talentoso y profesional den nos studio awe dedica cu yen di pasion pa medio ambiente. Bon dia Hits 100, mi no sa cu mi pregunta ta pas cu e tema pero ami personal ta haya e linear park cu a wordo traha banda di highway aeropuerto bin abou no ta nada saludabel pasobra tur mainta of atardi bo ta cana ta cuanto huma di muffler di auto bo ta haya den bo pulmon kico a nan ta pensa di esaki of ami ta fout? Danki pa e pregunta, radio oyente. Um, tin varios cos cu ta hunga un rol einan. Pasobra e ser humano por wanta un cierto cantidad di contaminacion di aire pa un cierto tempo sin que ta afecta su salud significantemente. Dus por ehempel, si bo ta bay core, hyperventilate den rush hour, Por ta, bo no ta ni overschrijd bo propio limit den kantidat di kontaminashon ku bo por inhalá. Pero ora bo hasi esaki krónikamente, dus pa seis luna, pa un aña, pa dékadanan largu, e ora kisas bo ta yega na overschrijd e e nivel di kontaminashon. Pero ya, souiso no ta rekomendabel pa bo pa bo bai kore den e momentonan ku ta rush hour. Evita di kore den e... Claro, e, ja, ja. kere esei ta general, pero claro, si bo mester, esei ta e único ora ku bo tin. Um, tin. Segun mi Metabolic Foundation mes tin un website unda bo por nan ta visualisa e air quality. Dus bo por wak e ora ei kon e kalidat di aire ta. I bo ta wak ku hopi biaha e ta subi e ta overschrijd e nivel pero pa un un par di sekondo so dor ku Aruba tin hopi biento. Dus ora ei dor di e biento frekuente esei ta hasi ku eigenlijk e kalidat di aire ta vrij Den e área ei por, por cambia bira mihó un rato. Por bira mihó, okay. sí. Bon dia, señor Cruz. E representantenan aki ta di Hulanda of nan ta di Aruba? Nan ta puntra boso. Yo di tera. Nos ta yo di tera. Sí, nos ta biba na Aruba. Ok. Awor mi te puntra Nigel, oh, tin un mas aki. Mi tin dolor na mi kurason di skucha kiko ta spera nos si nos no tuma akshon awo. Um, Un oyente ta komentá. Dus, kiko ta e akshonnan ku mester bin awor? Un reforma kompleto na kon nos ta desaroyá. Pasobra nos a traha hopi duru pa nos a modernisá teknosentrikamente i awor aki a bira tempu pa nos ta un poko mas etnosentriko. Nos ta wòrdu mas un poko ku étika i etnisidat i esei ta hasi ku Nos forma di desaroyá no ta bai ta solamente ekstraktivo, unda ku nos ta purba di perkurá di wanta nos preisnan di labor i desperdisio kon ta manehá esaki mas abou posibel. Pasobra awor aki nos ta mira den nos propio ekonomia nos tin hopi sektor ku nos ta desaroyá, nos ta nos tin groei den e sektor, pero ora ku bo bai wak e kostonan kompleto di e sektor e no a konsiderá impaktonan sosial òf ekológiko. E ora ei, ora ku bo ta wak progreso den GDP di un sektor, e no ta e no ta un progreso real, pasobra e no ta inkluí e preis i E resibonan kostonan di e efektonan. di e Ja, ja. efektonan. Si e tabata inkluí esaki, por ta bo no ta ni wak un groei den GDP. Dus pasobra bo mester kompensá pa tur e daño ku bo ta kousa den infrastruktura, Exacto, ekologia, exacto. sosial. Dus esaki ta esensialmente loke mester pasa. Awor kon bo ta hasi pa hende i Hallo, gobiernonan bai om den esaki, e ta un nan kuminsá na duna informashon. Ja. Informashon di kiko ta nos kalidat di medio ambiente i nos klima i nos propio salud. Ken nos ta? Hopi di nos no sa eigenlijk kon kon nos ta pará. Dus esakinan ta kuminsá na kompartí informashon ta hopi importante pa yega na Ja. solushon. Bueno, mi ta kere ta esei ta loke a trigger, a a stimulá loke loke Nigel Maduro despues a bira konosí p'e dado momento ariba nos boulevard kanto di lamá, den nos área turístiko, e Tortuga, e ku a wòrdu poní e Drikil, konosido Drikil, dado momento a lanta un mainta No More Hotels riba dje i Nigel abo ta e persona ku a hasi esaki i a bira popular p'e, ba ba wòrdu atendí pa e asuntu ei tambe, pero kiko a esaki ta loke a pone bo hasi e loke ku bo a hasi? Wèl, sí, ta mi hasi. Ban papia di manera promé ku mi hasié. Promé ku mi hasié mi a bin bèk Aruba pa vakansi, anto desde promé ku esei mi no a bin Aruba. Dus mi a sali desde 2016, mi a bai studia afó. Anto te aña pasá mi a bin bèk, anto mi a wak Aruba cambia asina hopi. Cu mi propio wowo, cu mi lens nobo di, di sostenibilidad, cu tur e experiencia, cu tur e, um, ja, e background di mi educacion. Dus m'a bin back cu un perspectiva nobo. Anto m'a wak Aruba cambia asina hopi. Cu el a duel mi. El a, el a haci mi dolor paso m'a, m'a purba di bay cierto mondinan, anto e mondinan no ni tey mas paso un condo a wordo traha. Of m'a purba di bay un e laman unda ami a siña ladra, dus toren na Palm Beach. M'a bay purba di sinta bou di e pali kuihi na unda ami semper tabata sinta enan ora mi tabata chikito. Mi ta wak ku tin un hotel masha grandi mes ta wordo construi enan, dus ami ta mane hey, mi naturalesa i mi herencia ta desapareciendo. Um, laga mi purba di hasi algo. Dus, mi a purba di hasi di manera profesional. Mi a manda karta na, um, ja, na nos prome minister. Mi a manda karta na DIP, DOA. Mi a papia ku hopi NGO rond di Aruba. Mi a papia ku hopi um, activistanan tambe. Hopi hendenan den ley, m'a manda hopi carta. Anto m'a ripara cu mi no ta wordo scucha. Dus e siguiente stap cu m'a cuminsa haci, m'a cuminsa documenta tur loke mi ta wak. Dus tur e e e daño di naturalesa, e daño di medio ambiente, e calidad di nos, ya, di tur loke mi ta wak. Anto m'a cuminsa documenta esey, m'a m'a post par di video riba mi rednan social, m'a post potretnan tambe, mi ta manera, hey mensen, unda nos ta bayendo? I Kiko ta ki pasando? reaccionnan bo a haya? Ya, hopi hende ta rabiá, hopi hende ta rabiá, tristo. Dus tin mas hende na Aruba ta pensa manera abo ku Sí. nos nos a kuminsá daña Sí, sí. Aruba su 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 kalidat di bida i naturalesa. Korekto, anto mi ta kere ami tin mas durf di vosifer'é paso ami m'a kabi yega Aruba bèk, dus ami mi no ta mi no ta ta traha akinan, mi no ta ta hasi nada, dus ami m'a kuminsá post mas konan tokante nos medio ambiente, anto m'a ripará ku hopi hende tambe ta ta sinti mesun koko, mi ta manera hey, e ora ei bo sa komunidat tin e mesun sentimiento ei, anto mesun koke komentario ku nos a haña awor ei, mi tambe ta sinti e dolor, mi tambe mi mi alma tambe ta gritando pa e konan aki. Dus ora ku mi a ripará ku mi no ta hañando kontesta for di tur e kartanan ku mi a manda, mi no ta hañando kolaborashon di hendenan ku mi a yega serka nan, anto puntra nan pa pregunta, anto puntra nan pa ayudo. Mi no a haña akshon na sierto hendenan ku ta suppose di hasi akshon. Ma papia ku hendenan di parlamento tambe, mi no a haña nada. Dus, un dia mi a ripará, ok, dus mi pèchi profeshonal mi tin ku bai kit'el, anto pone mi pèchi di activista. Paso mi, mi, mi tin background den activismo tambe, ora mi traha na Greenpeace. Dus mi ta mane, ok, awo mi tin ku bai pone un diferente pechi di activista, anto mi tin ku bai practica loke mi a siña afó, anto esaki ta e doel. Esaki ta loke ma, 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 ma siña e konan ki. Ma mi achtergrond ta den kon aki, dus mi ta mani, ok, awor mi ta bai trese na Aruba, ban wak kon e reakshon ta bai ta. Dus. Ba koy un bleki fleet bai Driekiel, Shete no florin more so. hotels. Shete florin so. Dus Ja. ja, ku shete florin m'a lanta pueblo fe soño. M'a lanta pueblo fe soño, m'a m'a hasié na diferente área rònt di Aruba, m'a hasié hopi stratétiko. Na unda hopi hende ta bai, ora ku mi sa nan ta bai lamá, mi ta hasi den un lugá na unda hende souiso lo bai wak. Òf na áreanan turístiko pa e turistanan tambe wak, pasobra e turistanan tambe tin e mesun sentimentu ei di tin demasiado hotel na Aruba. E no ta birando mesun ku tempu na ku Aruba ta mas trankilo. Dus ora mi a spray paint riba e drikil, anto esei ta e de laster lugá ku mi a spray paint. E ta delaster delaster, mi ta mawak e drikil, anto mi ta manera hende no ta komprondiendo kiko ta pasando. E e drikil, e monumento di drikil ta pa konsientisá pueblo tokante nos medio ambiente, pero hende no ta wak esei, nan ta djis wak un monumento di oro, nan no ta wak e mensahe patras. Dus ami a disidí laga mi djis pone arte riba arte, laga mi pone un mensahe na e arte. Dus nan a pone no more hotels. Nan a skibele anto ya e reakshon tabata natural. E tabata orgániko. Hopi hende si nan a rabia paso tatin vandalismo. Pero nan mester a rabia mas riba e pakiko hende a hasi. Pakiko ami a yega na e momento ei pa hasi e grafiti na e lugá ei. Dus, par di hende a rabia pa e mensahe, par di hende a rabia pasobra vandalisa un monumento, pero sikiera ta tin un reakshon, anto sikiera hende a kuminsá papia tokante loke tur hende ta ta sintiendo na e mesun ora. No mas. No mas, nos no por mas, e no ta wanta nos. Ya. Ta kosnan ku Banko Sentral i otro instansianan a bisa Aruba ya pa hopi aña kaba. Sigur un dékada kasi òf ku Aruba ta bai yega na e punto ku nos a yega ta di mas. I ta hopi lamentable loke ku ya ta pasando. Un kantidat di tereno a wòrdu duna i awe nos ta biba e konsekuensianan. Eagle Beach por ehèmpel awor aki ta e último ku awor aki ta bai haya un hotel su tras. Mas piso ku lokual Tawa tawata wòrdu permití. I el a bira manera un muraya ku ta bai wanta e bientu i ku ta mustra ku bo ta landa den un garashi. Ama sinti e mitad di nan i dado momento bo ta sinti bo ta landa den un parking lot. Pasobra nan ta, pasobra e, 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 bo ta wòrdu rondoná pa konkret, ta manera abo ta den un plas di awa einan, mientras ku bo ta na e beach. Un di esunnan mas bunita di mundu i den Caribe e ta tabata den e number un, ya e no ta ma, ma tende dos siman pasá ku ya Eagle Beach no ta den e promé, e no ta na e posishon number uno. Pero ban un rato na lokual bo a kometé. Ke a pasa despues? Bo a wòrdu detení? M'a entregá mi mes. Oh, bo a entregá bo mes? Sí, hopi hende no sa esei. M'a entregá mi mes. Dus, mi sa kiko mi ta ta hasi. Mi ta para verantwoordelijk di loke mi a hasi. Responsabel. Dus, ora ku mi a ripara ku media a kuminsá bo sa pone tur kaminda, anto bo sa hopi hende a kuminsá papia tokante e situashon. Ma ma konsientisá pueblo por fin tokante kiko ta pasando ku nos situashon na Aruba, nos situashon ekológiko, soshal i ekonómiko. Anto e nan ora ku mi a wak ku Hasta hendenan di gobierno a cuminsa ha duna un public statement en ora ey mi ta mane ma haci mi trabou, na mi kita mi pechi di mi di di activista, anto laga mi djis bay entrega mi mes pasobra esey ta e mi sa mi haci un crimen, mi sa kico mi a haci, pa bon mi a haci, dus mi a entrega mi mes anto ya nan a interoga mi pa seis ora largo. Anto ya, nan hiba mi sera. Ma keda den warda di polis pa tres dia. Ah, ba keda sera? Si. Tres dia? Si. Oh. Dus, ya, ma mi sa ki mi a hasi, mi sa pakiko mi a hasi, anto awor bo ta wak ku bo sa poko poko tin kambio, pasobra hende se ta djis manera mi a pusha pueblo pa nos kambia un tiki mas lihé, mi a bira e katalisator di pa nos kuminsá kambia sistema, pa nos kuminsá pensa dos biaha di kiko ta pasando rònt di Aruba. Awor e ba menshoná e kos di e e e hotel nobo na Eagle Beach. Si bo bai banda di dje, lètterlijk banda di dje, tin un neishi di shoko. Hende no ta ripará ku tur e hotelnan aki ta dañando nos nos ecosistema, nos nos Ja. nos naturalesa, nos bestia endémiko ku bo ta haña solamente na Aruba. Bo ta ku neishi shoko enan. Òf bijvoorbeeld e hotel nobo na na Cerro Colorado. Cerro Colorado ta un lugá di herensia kultural. Enan ta tin wesonan di indjan ku a wòrdu hañá. Awo e ta un hotel. Hende no ta komprondé ku nos naturalesa i nos herensia kultural ta desaparesiendo. Anto, esei mi ke prueba dilanti pueblo Vesoño. Nos ta manera, hey, nos ta perdiendo demasiado tera, e ta bai afektá nos soshalmente i na fin di dia e ta bai afektá nos ekonómikamente tambe. Dus, ya, ami awor aki mi ta djis sigui konsientisá pueblo tokante kiko ta pasando. Anto sigui pone un tiki preshon riba e hendenan ku lo por kambia e sistema pa nan kambi'é mas lihé. Bo a haya reakshon polítiko di polítikonan aktual ka ka kontak bo bisa bo algun palabra òf a invitá bo tende ban papia? No, no. Mi ta kere mi ta intimidá nan den un sierto manera pero nan no ta komprondé ku mi por pone mi pèchi profeshonal atrobe. Pero mi a papia ku Ursel Arends pero esei ta pasó m'a top'el na un proyekto di di Minister Ursel Arends, ya. Si, si, si. M'a papia kuné na un e proyektonan ku nan ta hasi di agroforestry na unda nan ta planta mata na diferente basisscholen. Anto e nan m'a papia kuné pa promé biaha den mi bida m'a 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 papia kuné m'a bisa hey konta Por fin bo conoce bo mi nomber ta Nigel Maduro, kico ta pasando cu Aruba? Kico ke a pasa, con a para cu derecho di naturalesa? Con a para cu bo sa cierto beleidnan cu mester a wordo implementa? Anto e nan ma papia cune di un manera erg profesional cu e mes no a e mes no a expect esey, e no a e no a e no a wak cu mi por ta asina profesional, el a djis wak bo sa por ta e banda cu mi ta un activista of un criminal mane para hende yama mi pero back na bo pregunta no no casi niun di nan no a Y te awor aki bosonan no tin ningun como profesionalnan dado momento entidadnan cu ta di gobierno dado momento cuminsa cuminsa haci mas caso di loke bosonan cu ta bay afo bay conferencia ta trece na conocemento pa asina mehora e situacion na Aruba. Oriana? Sí, un parti di esey ta informa nan. Dus awor aki nos ta bai sinta, of mi lo bai sinta ku minister president en cuanto e COP i tambe hustisia den aspektonan di klima. Pasobra e kaso por ehèmpel di Nigel ta interesante dor ku nos por den nos leinan nos tin definishon pa kiko ta vandalismo, pero nos no tin definishon pa ekovandalismo. Nos tin definishon pa krísis ekonómiko, pero nos no tin definishon pa krísis ekológiko. Ya einan kaba tin espasio pa e ministernan ta aangespoord pa tuma akshon konkreto ku ta ampliá hèrmèntnan demokrátiko den aspektonan di klima i medio ambiente. Dor ku dor di kuminsá na bin ku un definishon den nos leinan pa ekovandalismo i krísis ekológiko, e ora ei e gobièrnu ta asumí sierto responsabilidat pa manehá ku esakinan. Ya. Nos tin oyente ta reakshoná kinan. Bon dia Aldrich, Nigel Maduro ta representá e bos di hopi Arubiano ku ta biba den un kultura di medio di ah, den un kultura di miedo di ekspresá nos mes. Pabien Nigel. P'esei mester kambia e sistema di elekshon, minister apart i parlamento apart. Nigel lo bira un tremendo minister di medio ambiente. Wel, bai komplimento aki. Ja, pa pa komentá riba esei, sí, mi kier a djis bisa ku tur hende tin nan stem. Bo mag di papia. E ta, e ta nos derecho humano. Bo mag di bisa kiko ta pasando. Bo mag di vociferá kosnan ku bo ta, ku tene bo konserní. Bo mag di bisa, hey, mi no gusta e situashon di Aruba. Si ta, si ta demokrasia, tòg? Dus bo mag di papia di esei. Awor e siguiente parti, pa ami ta un minister, mi no lo ta kere mi lo por funshoná e manera ku ami por funshoná den un posishon asina, pasobra ami ta mas den e richting di Ya, sientífiko i tambe den richting di aktivista. Dus, ya, mi lo por hasi esei den un diferente manera si mi ta minister, pero mi no lo wak mi mes den e ròl ei den e den futuro. Pero masha danki pa e compliment si, anto mi ta mi ta mi ta sugerí tur hende tambe pa djis usa nan stem. Pa usa boso stem anto para pa loke abo ta kere aden, pasobra esei esencialmente ta bo sa people power. Si mas hende kuminsá vosiferá kiko ta pasando, e ta e ta demokrasia, manera people power, nos anos tin e poder, anos ta esun ku ta bisa, hey, nos no ta gusta e sistema, ban bisa e hendenan ku nos a pone den posishon di poder pa kambia e sistema, pasobra anos a pone nan aden. Dus usa boso stem, anto Usa boso derechonan humano. Dus yeah. loke ta ami ta usando. Dus, yeah. Yeah. Bon dia, No More Hotels. Nos mester kuminsá ta upgrade nos standaard di servisio i buska profesor pa Universidat di Aruba. Drecha nan salario tambe. Nigel, bo pensa ku bo por ta un edukador na eh, universidat? Dor ku boso tur dos tin maestria. Sí, esei ta bèrdat. Sí, sí, sí. Pero boso ke awor aki, pa awor aki ta aktivista. Den nos mesun manera. Nos ta aktivista den nos, nos mesun manera. Um, pero sí, mi lo, mi lo duna par di lektura aki aya. Mi ta kere, mi, mi lo, mi lo gusta eduká hende, anto duna nan informashon ku ami a haña ku no ta na Aruba. Dus pakiko mi no lo ke duna informashon, anto eduká mi mesun hendenan. Souiso mi lo ke hasi esei. Bon dia Sir Cruz, malcontento y activismo no ta excuse pa vandalismo. Unda sociedad lo bay si tur hende bay over na vandalismo, vandalismo no ta arte. Sí. Ah, mi basa, mi, mi sa ki mi ta bisa. Sí, bo, bo, mihó bo kuminsá, anto mi ta kaba. Well, um, ah, mi ta haña ku um, mi hasi loke mi hasi. Ja, si bo no ta gusta vandalismo, um, mi ta djis bisando hende ku e ta pasando for durante mundo. Ora ku, ora ku hendenan den poder of ora ku ministersnan of gobiernonan no ta skucha for di pueblo, Pueblo ta bai vociferá nan mes, nan ta bai expresá nan mes den e manera ku nan por pa wòrdu skuchá. Anto e ama hasi. No ta ami ta e promé ku a yegi pone un mensahe asina rònt di Aruba. No ta ami ta e promé ku a grafiti. Si bo bai na na nort ban di e banko tin un grafiti enan ku tei pa añas largo ku tin skibí, Pagando belasting na un gobièrnu korupto ta un otro forma di sklabitut. Tin un otro tambe, un otro voorbeeld di esaki ta esun ku a spray paint rond di Aruba, Aruba pro pedofil. Konan asina ta konan ku Sociedad Arubiano ta reflehando kico ta pasando rond di Aruba. Dus uh, mi lo ke pasa na Oriana pa tambe duna su, su opinion esaki. Sí, mi ta kere ku e radio oyente tin rason den sentido ku kon nos ta bai promote vandalismo. Pero e idea ta ku rekonosé ku no semper a promote vandalismo ekológiko. Semper nos a trapa riba otro sortonan pa nos yama nos mes komo un espesie ku ta desaroyando, progreso nos a yam'ele. Pero e ta inhusto, e ta inhusto na e espesienan ku ta kana riba e planeta i e ta inhusto na otro sernan humano ku ta eigenlijk yuda nos biba e bida luhoso ku nos ta biba i nos no ta duna nan ni oido ni konsiderashon, nan no ta eksistí den nos mente. Dus tur esaki ta formanan di vandalismo ku ta tuma lugá den ekonomia. I dus ekovandalismo versus un pintura bou di un piesa di arte ku un e artista mes na final di dia a support Nigel um, no ta vandalismo e tabata resoná un stem ku kisas awor ki komunidat ta kuminsá bisa mi tambe por pasobra nos no kier um, pa komunidat bai pensa ku um, akinan tin un otro persona ku ta representá un vos. Nigel no ta kinan pa representá un vos, e ta kinan pa, pa bosonan lanta fe soño i bosonan ta boso mesun bos. Esei ta what it, kiko esaki ta e meta di Nigel. Dus e hende mester pensa ku no, nos no ta kinan pa bira polítiko. Nos ta kinan pa empoderá nos komunidat pa e mes por tuma su propio desishonnan. Ja, pero laat mi hasi e pregunta aki di parti di esunnan ku ta pensa ku el a bai leu. Bo a bai leu pasobra bo no a wòrdu skuchá. Esei bo ke. Korekto, anto ta bai sigui pasa. Si, si bo no sigui ku skucha pueblo, pueblo ta bai Du expresa nan mes e manera cu bo no lo kier. Anto pa pa add on loke Oriana bisa, bo ta mas rabia riba un verf riba un muraya cu a wordo pinta den menos di binticuater ora of bo ta mas rabia cu e daño medioambiental cu ta dura generacion largo pa drecha. Ami ta pensa dirigi e atencion y e emocion ey na un otro caminda cu ta masa mas pio cu verf riba muraya. Ultimo scucha aki, wow, nos a pasa ora. Ja, nos ta, nos ta yega na final di e programa. Ultimo scucha aki, Aldrich bon dia, bon programa. Bon djaweps, un trem, eh, tocante di avisa of lanta pueblo fo'i soño, eynan meneer Maduro ta lubida cu pa añas pueblo sa y ta mira cu Aruba no por carga mas pa cu hotel y pa stranhero bin biba aki na Aruba. Ta gobierno ta esun cu mester traha como debe ser. Dia cu meneer Maduro yega den gobierno kisas su mentalidad lo por cambia mescos cu ne hobennan cu a drenta gobierno nan tamba cambia. Um, mi no ke drenta gobierno. Oriana, bo ke duna comentario? Ami ta un hoben ku a drenta gobierno i um, loke mas siña ta di mi kultura i mas siña kon e sistema ta funshoná. Um, pero promé ku m'a drenta gobierno m'a lesa historia di gobernashon. Esaki ta hopi importante. Dus promé ku, si promé ku bo drenta gobierno bo lesa historia di gobernashon, e chans ku bo ta wòrdu kambiá ta chikito. Pasobra bo ta bai pa siña. Anto e dor di siña bo por pensa kiko ta bira solushonnan pa futuro, pasobra si no nos ta keda ripití nos historia. I esei en bèrdat a bai ta pasa pa kuarenta aña largu. Yeah. Ban seri programa won kòrtiku di boso kada un kiko boso ta deseá pa Aruba ora ki den situashon di kambio klimátiko i situashon di naturalesa di Aruba kiko ta e kos mas urgente ku awor aki Aruba tin ku pone atenshon riba dje. Kòrtiku pa sera bo mensahe. Adaptashon di klima, un komunidat informá anto ampliashon di hèrmèntnan demokrátiko pa nos tur por tuma desishonnan huntu. Nigel. Kambio di sistema anto pa desaroyo sostenibel, pa pone protekshon di nos naturalesa dilanti i tambe pa nos tin representashon na konvenshonnan internashonal pa representá Aruba. Leinan. Sei sowieso. Aruba falta hopi ley. Falta hopi ley. Um, vooral, por ehempel, Environmental Impact Assessments ta un ku ta yuda bo yega na un desishon. Awor aki nos no ta hasi esei. Uh, e pueblo lo por partisipá den tuma desishonnan pa desaroyo. I nan sa ya kaba ta un stap hopi leu ku nos no ta. Nos no ta einan ainda. Ja. Wel, Oriana Wouters, eh, nos kier eh, desea bo hopi éxito. Tremendo ku bosnan biaha i bai konferensianan ki hopi kurashi i sigui ku e kurashi aki pa lucha pa e bienestar general di Aruba, naturalesa i medio ambiente. I Nigel mesun kos, hopi éxito. Eh, keda un tiki leu dje bleki flit un tiki pa loke ta Ah, no. eh, eh, Mas laat bai tin graffiti dinante e lugar aki, dus no worry. Pero eh, nos ta Comunidad ta tuma nota y nan a wak cu bo intencion no tabata maligno sino benigno, ta pa bienestar. E hecho ta controversial pero kisas e chispa ey tabata necesario pa e comunidad bira mas consciente cu nos ya a pasa e grado di dimas y mester cuminsa mitiga mas pronto posibel pa proteha Aruba. Danki Nigel, danki Oriana. Tabata nos entrevista di dia pa awe.